i ruahṭi ding i kai thimmi Baibal hmun hnih in ka van rel hmasa lai, ka van rel ta lai. A pakhatnak ah Filipi dal li caang ruknak in caang sarihnak zawn te kha ka van rel ka van rel hmasa lai, ka van rel lai. Zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Thla nan camnak ah Bawipa cu nan herhmi kha hal u, hal u law nan hal tikah lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Khrih Jesuh chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein a chiah lai. Cun Thessalon kuat khat dal Dal nga caang 16 in caang 22 tiang ka van rel rih lai. Dal 16 in 22 tiang. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Thiang Thlarau kha dawn hlah u, Phungchim kha zeirel loin um hlah u. Zeizong vialte kha hneksak dih hna u. A ṭhami kha i chiah u law thil ṭhalo paohpaoh kha hrial hna u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. A dang tete zong kha van, van chim duhmi um te lai nain chimnak chung tu khan van telh khawh ka van zuam te la. Nai hrawnghrang America an sining ka ti hnga maw thil sining kan pawngkam sining kan chungkhar sining cio thil umtuning ka ruah tik le ka hmuh tikah hin khi zei kan ti la kan lungre thei ko rua tihin ka ruat kan thil a rit ko rua tihin ka ruat pawcawmnak kongah kan dihlak kan thil rit lonak a ritmi kan tampi tu ah hin Cun ngandamnak zong ah hin kan dihlak in kan zaw lo nain a dam lomi zong kan um pah len. Fale kong zong ah hin kan dihlak in kan lungre thei lo nain lungre theimi zong kan um pah. Cu vialte zohchih in a hlei in pawcawmnak hrimhrim tu lio ah hin company company kip a solo kan member chung zong in khati ka ti tikah kha kan member pawl kan solo ruangah hi thawngṭha hi ka chim duhmi ka si lem lo. Na a tlangpi in lamhla lamnai ummi atu lio kan sining pi ka hei ruah tikah hin kan lungre thei ko rua hlah maw ti khin ka ruat. Le cucaah cun tuzing i ka van i thimmi Bible kha hong chuahnak si. A hramthok te ah cun biakam hlun kha kai ci ka chim ngai le mu biakam hlun kai tim cu nate Bible ka rel ti khan mahi nih hin kan herhmi hi a pahnih te nih hin a kemh ko rua ti ka ruah caah khan Paul nih a van chimmi chung te khan van chim ka duh i a tlangpi bantuk in chim ka duhmi cu a zungzal in thla cam u ti si. Le kei hi phungchim ah a tlangpi tar zong hi ka hmang lo ngai ka chuah khawh lo sual ti ka phang le nan tu chun i ka chim duhmi hi thlacamnak kong a si caah khan zeidang Bible khi tampi ka hnor suang lo mah khate khan nan theihthiam ding ah tu chun i ka chim duh hnawh chen cu Paul nih Philippi khua le Thessalon khua i a chimmi a zungzal in thla cam u a timi te tu kha a si ti tu in ka theihpi ding in thlacamnak he ngai ding in sawm kan duhmi hna a si. Vawlei cungah hin anxiety timi le worry timi hi zeiti hmanh a dong lo an ti. Le a hmaan ngai ko la tiah ka ruat. Kan hlawh a tlin zong khin kan tuah ṭhan dingmi lungretheihnak tete tlin lo le bang cun lungrawhnak a um peng vawlei cung ai ṭhen kho bak lo an ti le mah cucu a hmaan tuk tiah ka ruah. Khrihfa mi kan ca zong um caw piangthar kan ca zong um caw a thlarau ngai ti aa ruatmi kan ca zong um zum lo tu ca le bang a tam ial la ka ti vawlei cung hi a caan cun phurh hi a har la ka ti cucaah hin suicide te hna mah le mah nunnak a lak te hna a rak tam tuk mi hi a rak si hrim hrim ko la zeicahtiah cun kanmah bantuk in chimh dingmi Jesuh an nei lo kanmah bantuk in bawmtu pawng le kam ah an neih lo caan ah an lung a dong tuk le anmah te nunnak an la le an lung a dong an lung a rawk le donghnak ah cun vawlei hi an caah sullam nei lo nun an huam lo kanmah zumtu ai timi piangthar aa timi thlarau ngai a ruatmi zong ah caan ah cun kan lungre thei lengmang ko hi. Kan stress lengmang ko si lo maw? Kan lungre a theih dingmi hi Paul zong nih a rak theih cia tuk. Jesuh zong nih theih cia tuk caah khan Jesuh nih lungre theih lonak ding a kan chimhmi zong tampi um. Paul nih hin ai fiang tuk le kha Philippi le Thessalonia Thessalon Khrihfabu hna an sining vialte a zoh tikah khan an lungre thei tuk ti bak kha hmuh. Le cu ca cun mi hi a rak ṭialnak a si. A sawsawpi khin cakuat hi ṭial a si lo. Lungretheihnak an tonmi vialte thilrit in an phurhmi a hmuh tikah khan Paul nih siaherh ngai ngai in a rak ṭial. Hiti ruah ahcun zei thil kong hmanh ah nan lungre theih hlah u a ti le zei thil kong hmanh i lungre theih lo ding hi minung sining cu har bak aw. Theih ding hi tam tuk cu mu nu le pa dirhmun cun. Nain Paul nih cun zei thil kong hmanh ah nan lungre thei hlah seh. Thla nan cam ah thla nan camnak Bawipa cu nan herhmi kha hal u law lunglawm tein hal zungzal u. Cun Pathian daihnak minung hngalhnak a lonhtu nih cun Jesuh Khrih chungah nan lungthin le nan ruahnak cu him tein chiah lai. Thessalon ka van relmi zong kha a zungzal in i lawm u, a zungzal in thla cam u, zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Hi tluk vawlei cung khuasak tuntuknak a harmi ka ti hnga ma, a buaimi ka ti hnga ma, tuaktan ding tawlrel ding tam i zei thil nan ton hmanh ah, zei bantuk kong hmanh ah lungre thei in um hlah u, i lawm zungzal u ti cu har ngai ko. Asinain zumtu kan caah cu a rak si kho ko timi kha tuchun i kan chim duhmi cu a si. Paul nih a chim tikah hin Paul hi lungretheihnak a nei lomi ruah a fawi ti cu. Thilrit nei lomi a ruah a fawi tuk nain mi cakuat a ṭial lio ah hin Philippi thonginn um lio bak a si. Thonginn chung um khawh um bu in zeitin dah Philippi ngan pali hme pali kan zoh sin Bawipa chung i nan nunnak hi i lawm u ti kan duh hna i lawm u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai a ti. Amah cu teh harnak a tong maw ti cu a tong tuk cu Paul hi a tong tuk. Na i lawmh kha kan fial peng. Bawipa chung i nan nunnak hi lawm ko u tiah ka nolh lai a ti le a tanglei i atu nai ka van chimmi paruk in pasarih kha zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Lungretheih hi Paul lawng a si lo. Jesuh zong nih hin a rak kan siang bak lo. Johan ngan pali a hme 27 zong ah khin daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, vawlei nih an pekmi hna bantuk in kan pe hna lo. Lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u. Jesuh zong nih hin kan van ton te dingmi hi a thei dih cikcek. Atu i kan buaimi ka ti la ma, kan thilrit vialte, kan pawcawmnak kong kan thilrit vialte, kan ngandamnak kong i kan thilrit vialte, fanu fapa kong kan thilrit vialte hi hmuh cia lawng te le cucaah cun kha tik zongah khan nan lungre thei bak hlah seh, nan thin zong phang hlah seh. A biapimi tu cu a zungzal in thlacam ko u, zeitik caan paoh i lawm ko u ti kha Paul he Jesuh he a kan cawnpiak pengmi a si. Mah cucu lungretheihnak pi cu kan thilrit pi cu zeitindah kan luat khawh la, kan chuah khawh la. Ka lungtling tukmi cu Bible thiam nih an timi cu mah hi lungretheihnak pi cu ti through pray thlacamnak dah lo in chuah khawh si lo. A ṭha bikmi lungretheihnak chung luatnak anmah ṭial in the best way to handle worry is through prayer. Worry kan timi lungretheihnak ding caah handle-nak ding i a ṭha bikmi lam cu thlacam a si. Cu thlacamnak lo in zeitik hmanh ah na lungretheihnak a kal kho lo. Lama cu cu atu zongah nan tuah cuahmah mi kan tuah cuahmah mi a si ko nain tuah chin lengmang ding le a zungzal in timi kha tuchun i kei ka chim hnawh chan cu sala. Thla kan cam lo tuk ti kha tuchun ka chim duhmi si lo. Rawl ulh kong zong ka chim duhmi si lo tuchun hi. A zungzal tu in cam herhnak kong te tu kha chim duhmi cu si. Cuti lungretheihnak vialte cu lungretheihnak kan neih tikah khin sibawi sin kan i piah khin a dam bak lo khi. Vawlei cungah hin na lungretheihnak damter dingah kawl law tlawmpal te sehnging seh na pekmi dah lo um lai lo. Kan ngakchiat lio capo ka philh khawh lomi zei si ti cun pakhat pa hi capo seh thiam tuk ti si caw. Capo a saih ah hin zei kan ti la mi tampi hi a lungre theimi thilrit mi pawl hi a capo sehnak a kal i a ngaimi catluk in binuam capo chim a thiam ti si. Voikhat cu amah kha a lungre thei tuk ti si le pastor pa a va ton salo sibawi pa a va ton ti si. Ka lungre he thei tuk. Cucaah cun zeitindah kai tuah lai ti a va ti i sibawi pa nih timi cu na lungretheihnak ding caah si um lo. Pakhatnak ah hin Pathian cun a pahnihnak an bawmtu ding cu khika chaklei ah khin capo seih thiam tukmi um le cuka cu mi tampi in kal le nang zong va kal ve law na dam bak la a ti ti si. Mah pa nih tim cu siapa sibawi pa makha kha keimah kha si ka dam hlei lo. A hmaan tuk ka ti. A caan cun kanmah nih he ti nomhnak kan kawl nain kan thinlung tein a dam bak lo. Lungretheihnak te, worrynak te um peng. Le cucu vawlei cung thil sining nih a kan dam khawh lo zia. Vawlei cung sibawi te zong nih seihnging se kan timi damnak a kan pekmi a dih paoh cun kan lungre thei ṭhan peng ko. Le cucaah cun an timi a hmaan tuk thlacam dah lo in cun cu lungretheihnak cu a kal kho lo ti an ti. A zungzal in thlacam u timi te kha tuchun i ka chim hnawh chan a si ka ti bantuk in kan Khrihfabu zong hi Bawipa ṭha tuk i ka chim peng. Pathian kan naih chin lengmang, thla zong kan cam chin lengmang, rawl ul zong hi kan tam chin lengmang. Bawipa ṭha tuk, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi nak in cam chin lengmang kha a biapi ko ti kha thazaang pek kan duh hna. Cam chin lengmang lawng hmanh salo kei cu tuchun ka chim duhmi cu a zungzal a zungzal a zungzal cun zeitin hme thla kan cam khawh la ti hi ruah lo awk ṭha bak. Paul nih a zungzal in thla cam u ti tik hin aw Paul hi a fim tukmi sel a theih cikcek non stop pi khin thla cam peng hna seh tinak a si bak lo. An khup hi kok cikcek zong bil hna seh cam hna seh tinak si lo. An mit hi all the time chim peng hna seh cam hna seh tinak si lo. Paul cu mu kanmah nak in cawnnak a let tampi sangmi nuhrinnak zong a fimmi cawnnak zong in a thiam tukmi si caah khan kan tuah khawh lo ding hi a theih tuk nain dakaw a zungzal in thla cam u a kan ti cu. Zeitik hmanh ah rian ṭuan lo hin rawl ulh hna seh ti zong chim duhmi si lo. Zeitik hmanh ah chungkhar kong ruat lo in, fal kong ruat lo in biakinn ah chun he zan he um hna seh ti kha chim duhmi si lo. A zungzal in thla cam u a ti ti khin aw Paul he ai fiang tuk cu. Kan sining kha a zungzal kan cam khawh lo dingmi kha hmuh cia. A zungzal khup kan bil khawh lo dingmi hmuh cia. A zungzal in kan mi kan chim cawk lo dingmi hmuh cia. Rawl kong kha ka topic si lo nain a zungzal kan ul ding ahcun kan thi ko la cu si lo maw? Theih cia law. Sinain zei ruang dah Paul nih a zungzal in ti ti tik hin aw sullam nei ti bak a chim. Mah cucu kan Khrihfabu nih kan herh tiah ka ruah. Zumtu tampi nih kan herh tiah ka ruah. Paul cu rian ṭuan tukmi si ca hin aw rian ṭuan hna he biapi tuk a chiah cu. A zungzal in thla cam u ti tik khin a rian ṭuan hau ti lo tin hna maw i la cit cet la u ci makha Pathian duhnak zong si lem lo. Paul chim hnawh chen si lo. Paul cu rian ṭuan tukmi a si caah Thessalon kuat hnih a ngan pathum paruk pahra a tin ti. U le nau hna Bawi Jesuh Khrih min in mi thathu le kan in cawnpiakmi hna a zul duh lomi cu kom hna hlah u tiah kan fial hna. Nanmah hrimhrim nih kanmah kan tuah bantuk te khan nan tuah ve awk a si. A si cu nan hngalh. Nan sin i kan um ah khan kan tha a thu lo. Ahohmanh nih a lak in nan kan cawm lo. Kanmah tein rian kan ṭuan, aho nan ca hmanh ah thilrit kan sinak hnga lo chunzan in rian ka ṭuan. Paul cu a fel tukmi si caw. Thathu na sai lo. Khi a cakuat dang le bang cun thathut huat tuk mu Paul nih cun a remrem lo. Mah te bak an ṭuan kha a duhmi si. Asinain zei ruangah dah a zungzal in thlacam u, a zungzal in i lawm u a ti tikah hin Pathian he kan i pehtlaihnak i nunnak i thlacam hi Paul chim duhmi a si. Zungzal in thlacam u a ti tikah hin a ngaingai te ti ahcun hiti ruah ahcun ah kannih cu thlacamnak caan kan nei lo, thla kan cam khawh lo caah hin thluachuah zong kan hmu ah lo, Rawl kan ul khawh lo caan thluachuah zong kan hmu lo ti ruah sual a fawi te. Le cucu kan ruahmi kha a sual tinak zong si lem lo nain a rak herh ngai vemi thil te he na tuah khawhmi ka tuah khawhmi um ve ko ti kha thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan lo cio lo le cheu cu rawl ul bak in thlacam khomi kan um. A cheu cu biakinn ah chun he zan he thlacam khomi kan um. Inn zong ah thlacam ngai khomi kan um na cheu kan si lo kha. Le cu thlacamnak cu a biapi lo ti kha chim duhmi si hrimhrim lo in a zungzal in timi te kha zeitindah kan tuah khawh lai ti kha tuchun i kai thim hnawh chan cu a si. Thlacam kan ti tikah hin Pathian kan chawnh si ti cu ahopaoh nih kan theih. Baibal kan rel tikah hin Pathian nih a kan chawnh si ti cu kan theih. Pathian hi a duhnak tuahnak ding ahcun Baibal kan rel ve lo cun thlacamnak i theih zong um ko nain a har deuh tiah keimah nih cun ka ruah le nan tonmi cu ai dang men la. Keimah pumpak hna nih cun Baibal ka rel deuh deuh ahhin Pathian duhnak ka hmuh deuh. A cheu cun thla nan cam deuh deuh Pathian duhnak Pathian aw nan theih ve. Le cucu a sual sual lo a palh palh lo ti ka chim duhmi si lo. Nan keimah caan ah cun Baibal ka rel deuh deuh ahhin Bawipa nih a ka fialmi rian a tam tuk a tam tuk. Midang cung ka tuah dingmi a tam tuk ti kha rian tampi a ka pek kha tam chin in ka hmuh. Le thlacam kan ti tikah thlacam cu kan duhmi vialte Pathian chimh dih kha a si. Le cu thlacam cu zeitindah kan cam la ti zoh hmanh usih. Biakam hlun he biakam thar he thlacamnak kong tampi kan hmuh. Tuan deuh ka chim bantukin rawl ul khomi ul ul khawh lo zongah a pungsan dang i cam khomi cam kha kha a tampi i cu vialte komh in thlacam chin lengmang ding a biapi ko ti ka ruahnak cu hitihin sim. A caan ahcun kannih cu thla kan cam ngai nain kan nunning in thla kan cam lo. Kan nunnak in thla kan cam lo. Paul nih a kan fial duhmi zei thla si ti nunnak bak i thlacam a si. Zeicahtiah cun nunnak tel lo i thlacam hi a um kho. Caan neih ahcun thla hi cam khawh ngai asinain nunnak tel lo fawi te. Le cucaah cun an timi cu Baibal thiam nih an timi an langhtermi ka uar ngaingaimi cu thlacam timi cu Pathian kan duhmi vialte chimh dih le Pathian nangmah lo cun kan si kho lo ti a si caah hin nifatin te kan nunnak ah Pathian i cet lo tein pehtlaih kha a zungzal thlacam a si ti. Ka lungtling tuk keimah cu. Pathian hi a zungzal cet lo tein Pathian i bochan i bochan lawng ti rih lo. Pathian duh ning i nun Pathian nawl ngeih kha a zungzal in cet lo in thlacam cu a si ti le a hmaan tuk. Zapi cu kan cet lengmang cu. Kan cet ngai ngai. Khatlei kam kan chim si ahcun niruk ni a thla kan cam le kan cam chung te cu kan thlarau ngai ve hi te ko si khuadang ruahnak caan um lo. Nazi pali panga zong kan ṭhu ve ko. Nain kan lawi le caan cu a cet. Inn kan phak hlan hna a cet. A zan hrawng hna khan a pe le thaizing hna a cet. Paul nih cet lo tein Pathian i bochan u. Pathian i chim peng ko u, chawn peng ko u ti ka dawh si cu. Kan i cu kan ṭhut chung pi lawng khan Pathian kha kan au le kan duhnak kan chimh nain Paul nih cun kha khan salah seh. A zungzal in Pathian kha au ko u, sawm ko u a kan ti. Le cucu a harmi zong lo lai na tein aw a rak si kho ngai ko hi. John Wesley hi a kong tampi nih nan theih kan theihmi si. Fa John Wesley a nu hi Susanna Wesley hi fa palhei kua nei. A dang kong kha tampi ka chim duhmi si lo caan um lo caah. Ani cu a fale an tam caah khan a fale caah thlacam a duh ngai ngaimi si i caan a neih lo caah cawhnuk hna a sur rian a ṭuan an pa hna thong a tlak tikah khan a fale sin timi cu ka fale ka lu cung i puan rang te kai khuh tik paoh ah hin hohmanh nih hnahnawhnak ka pe hlah u tiah a ti. Cucu a nunnak in thla cam peng. Cawhnuk sur pah in thla cam peng. Pathian a chawnh peng. Zeidang a kal um pah zong thil ṭha a tuah pah peng. Amah duhning in caan hmang lo. Amah serem ning in um lo i a zungzal in thlacam timi cu John sorry Susanna Wesley cungah kan hmuh khawh. A dang kong tampi um nain kan chim cawk lo. A cheu cu kan cam ngai a zungzal si lo ai. A zungzal a si ti lo caah kan lawm kho lo hi aw. Kan thilrit peng hi aw. Nak a zungzal cammi hi an lawm ko la tiah ka ruah. A zungzal cet lo in Pathian a au pengmi Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo. Nangmah lo cun kan chungkhar kan kal kho lo a ti pengmi cu aw an worry cu a tlawm deuh bak la tiah ka ruah. An thilri cu a tlawm deuh ko la tiah ka ruah. Nain zumtu tampi cu kan cam lawng kan lulu kan cam le kan philh deih ka ti hnga ma kan ruat ti lo ka ti hnga ma mah tikah cun a caan cun kan kan i tit lo ning kan rian hna hong selaw a caan ah cun kan ngandamnak hna a van tlamtling kho lo a caan cun kan fale sin hna lungretheihnak hong chuah tikah cun lungretheihnak lungretheihnak asinain Paul nih ai fian tuk hiti worry hiti lungretheih ding a kan sian lo tuk caah khan a zungzal in thla cam u ka duh tuk eh keimah nih cun a zungzal in thla cam u zei thil nan tuah paoh ah lunglawm tein nan cam lai thlacam hi a biapi tuk tiah ka chim bantuk in a hlan rawl ul khomi nih ul rih ko usih Cu hlan ah tampi cam khomi nih cam rih usih law cet ti hlah seh ti kha sawm kan duh hna. A zungzal in Pathian hi au ko hna usih. Hawi bantukin rawl kan ul khawh lo zongah, hawi bantukin khup kan i bil khawh lo zongah, hawi bantukin kan mit kan chimh peng khawh lo zongah hin kan thinlung in Bawipa sawm peng hna usih. Bawipa nangmah lo cun ka si kho lo hi. Nangmah lo cun ka chungkhar hi ka hruai kho ti lo hi. Nangmah lo cun zeitin hmanh in hi thilri ka tuar khawh lo caah tiah kan sawm peng ahcun kan thilri cu Bawipa nih a kan chan ko lai. A kan chan ko lai. Le cucu atu lio ah hin kan herh ko rua tiah ka ruah. Pathian hi kan i pehtlaihnak i a kan dawntu paoh tu hi ulh khawh a biapi tiah ka ruat fawn. Mithi ka nu nih khan rak ti tawnmi cu tikor rak ding cu aw tikor rak ding tikor a duh tuk le vuikhat rawl ei lo nang vuikhat tikor din lo ka ṭih deuh le ka nu caah khan vuikhat rawl ei lo kha fawi ti nang vuikhat tikor din lo cu a caah cun thihnak bak si a pianthar hlan bia mu a thih ahcun Bawipa ṭha le tikor zong ulh khawh ve ko ulh khawh ko le Pathian hi kan i pehtlaihnak ding ca dawntu kha kanmah te kan theih cio ko la zeidah thla na cam tik a zungzal na camnak dingah an bawmtu si ve seh ti ka duh caah mah te cu ka chim A cheu kan caah cun ka nu bantuk in tikor zukhmawm zong si men la. A cheukhat kan caah cun Munster zong si men la. Kei ka caah hin coffee lakphak hna si ve cu aw. Zingkhat rawl ei lo ka foih pah ve cu. Vai nizan ti ni hna kha vai rawl ulh salo ka met lo le ka ei lo. Chun tlak le ka ei lo. Nain lakphak din lo cu ka celh lo le zanlei zongah van din ta si ko. Ka chim duhmi cu Pathian nih naa pehtlaihnak an dawntu kha Bawipa sin ap tuah. Ai lo cio ha lo tu ah hin rianṭuan duh tuk a si cun rianṭuan thei ti Pathian biak thei ti lo rianṭuan a si cun fa pin thla cam ve ko. Zei thil kan tuahnak paoh ah Pathian kan i pehtlaihnak dawntu um cio tiah ka ruat. Cu dawntu simi te kha kan nunnak nih a ulh khawh ve dingmi kha tuchun sawm kan duh hna. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Aa lo cio aa lo. Aa lo cio aa lo. Sihmanhsehlaw Baibal fiang te kan hmuhmi cu kan el khawh lomi cu rawl ulh te hna ummi bak si. Thlacam hna hi khupbil bak in zumtu ṭha ṭha kan pale hna khupbilnak hna um bak mi si. Khupbil nih langhter duhmi hna tampi a um ṭhiamṭhiam. Rawl ul nih langhter duhmi i hremnak hna tampi um. Tuchun ka chim hnawh chan cu kha vialte nak an a biapi ko tiah ka ruahmi cu a zungzal cet lo in cet lo in thlacam tu kha a si. Pathian kong ruat hna usih law kanmah kong lawng ruat hlah usih. Kanmah nih kan hmuh khawhmi tiang lawng ruat lo in Bawipa he a zungzal in thlacam ko usih i chawn usih ti kha sawm kan duh hna. Luka thawngṭha ngan 18 pakhat in pariat ah kan hmuhmi cu lungdong lo in a zungzal in thla nan cam awk a si. Jesuh cawnpiaknak zong tampi kan hmuh ve ṭhiamṭhiam mu. Tuchun cu a tlangpi in Paul kong chim ka duh caah ka van rel lo bia tu kha a si. Le cu caah cun zei thil kan tuah paoh ah hin a rak biapi tukmi cu cat lo tein thla kan cam si ahcun Bawipa nih cu kan thilrit chung in a kan luatter ve ko timi kha van chim ka duhmi sim. A pahnihnak bantuk in chim ka duhmi zei si cu lunglawm tein thla cam u. Mi zong ha biapi ngai te ka ruat. A caan ahcun thla kan cam nain kan thin hang pah. Mah kha kha Bible um tu ning si lo. Le mai hi pa nak an nu kan si deuh men la mu. Nu bu thlacam hna kan ra le kan rat lai kan thin hang he kan van zai pah. Kan fale hna kan van sik ta hna. A cheu kha cu kan vale i zong zeimaw zat kan el pah. Thinhan bu bak in kan ra. Thinhan ai puan ti sela Falam ca cun lunglawmh soi le a keih lo. Kanmah holh cun ai puang taktak hna caan cun kan ra. Le mah kha Bible um tuning si fawn lo. Thla nan cam tikin lunglawm tein thla cam u. A biapi tuk hringhran. Thinhan bu i thlacam hi nan sia rem cio ma rem cio lo dak. Keimah cu ka sia rem bak lo. Voikhat cu kan pa cungah ka thinhang. A kong cu ka chim la lo. Ka thinhang le thlacam caan a hung si. Ka thinhang tuk. Cam bak ka duh lo. Ka sual khawh ning hi mu. Ka duh lo le thla kan cam la a ka ti le ah cam kho lo cam ko ka ti. Cam ko sih a ka ti. Ka ngaithiam ko a ka ti le kan ngaihthiam ko nan ka thinhan dam lo ka ti. A dam lo cu aw makha Jesuh duh ning cu sabal la lo mun a dam lo a dam taktak lo. Kan nih kha kan nupa hrual thla kan cam zungzal tik khan Victoria nih khan ka nu cam ko cang hna usih a ka ti. Ah ngakchia hna hmanh ka tla lo ti cu kai ruat ko nang ka thin hang a dam kho bak lo dam lo i cam kho dawh kei cu Bible kai fian ve ning cun Pathian nih a thei lo ti ka ruah caah khan ka duh bak lo cam zong a ṭhathnem lo dingmi thlacam a hlah pi thlacam cu a ṭhathnem lo ding ka ruah mah khan Victoria nih a van ka ti khan ka ruahmi cu ah ziah ka sual tuk ṭung keimah zong cu a thlarau cem ah ka vai ruat cu pastor zong ka si kan pa zong nih thlacam sawm ka fanu zong nih ka nu za cang ko seh ti duh lo cu hi hi pei kan chim lengmang mi i ṭhumh ti ṭhumh khawh lo mi sin vial vai ṭhumh vawlei cung a ka daw biktu kan pa sin i ṭhumh khawh ti lo cu ka sual tuk ti kha Bawipa nih a ka zaangfah ka van thei tikah khan kha cuti si ahcun kan cam ko lai nan tlawmpal ka hngak u ka ti. A hmaan mi ti kan chimh hna mi hi keimah ka zumh ning sele khi a dang nan ca khan a ṭhathnem lo le hei kal tak te ko u. Ka zumh ning bak si keimah nih cun mah khan ah ziah hi tluk in Pathian zong nih a ka dawt i thluachuah tampi a kan pek ko. Kan pa zong cu aho vialte nak a ka daw bik tu si cu aw. Ka u ka nau nak zong a ka daw deuh tu, ka thihnak ka nunnak ṭuanvo la tu hna ngaihthiam khawh lo ka sual tuk ti kha kai fiang. Le cati si ahcun ka hngak u law ka ti le ka van i tim le thlacamnak cun kan ṭhu. Kan ṭhu le ah sorry bak si ka ngaithiam u ka ti thla kan cam. Kan cam ah khan Pathian nih a ngeih le ngeih lo cu ka theih khawh mi si lo. Direct in thlacamnak kha kan theih khawh tawn lo cah nain keimah cu ka lung a dam. Zeidah ka thinlung ung peng ti ahcun hite hi si. Mathai dal 16 sorry Mathai dal ruk dal 14 cang 15 kha mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i ummi nan pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung ummi nan pa zong nih nan ṭhatlonak zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha an ngaithiam ve hna lai lo. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Kanmah vial nih mi hei ngaihthiam duh bak lo. Ah, kan cung i thil ṭha tuahmi he tuah lomi he hei huat pah thluahmah, hei rem lo, hei um. Kanmah vial thlarau ngai pungsan i heh tiah Bawipa au thla cam khi teh nan si rem ko ma? Ka ca rem bak lo. Khati ka ti tikah ka thiang ka ti nak salo. Khati ka ti tikah vanmi bantuk ka si ka ti nak salo natin a ka donh zungzal ma kha. Mah ca cun kan pa hi rem ta lo i thla ka rak cam khawh lonak kha mi te hi si. Zeicahtiah cun hi tluk ka sual ve mi Pathian rian ka ṭuannak ah ka tlolhmi lengluang, ka tuah dingmi tlolhmi lengluang, ka va cungah, ka fale cungah, ka Khrihfabu cung ka tlolhmi lengluang a tam tukmi a ka ngaihthiam ve ca pei Bawipa nih a ka zaangfah le hi dirhmun ka si cu. Zei ruangah dah ka va, zei ruangah dah ka fale, zei ruangah dah ka minung ka ngaihthiam hna lo timi ka ruah tikah hin ngaihthiam phu tuk ko, ngaihthiam phu tuk ko, kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeicahtiah Bawipa nih dakaw na cung i minung pakhat nih a tuahmi nak in a ngen deuhmi sualnak na tuahmi ka tuahmi kha a kan ngaihthiam cu a kan ngaihthiam cu. Mikhi kong khi ruat law na ngaihthiam khawh lomi ahohmanh na um la lo. Na thlacamnak hlawhtlin lo cu na ṭih tuk ve ko lo maw? Na ṭih tuk ve ko lo maw? Kan thlacamnak Pathian sin phak lo cu nan ṭih tuk ve ko lo maw? Kei zong ka ṭih tuk ve. Cucaah cun kai check ta pengmi cu minung ka pehtlaih hna nak ah hin kaa theih lo in mi ka ngaihchiatter mi hna vairang zet tam tuk lai. Bawipa nangmah nih ka ngaithiam ko ti zong thla ka cam. Cu pinah ka cung i a lungfak mi paoh zong nih hin ka ngaithiam ko hna seh ti cu thla cu zingzan ka cam ti. Zeitin nan ka hmu, zeitin nan ka ruah hngal kho lo. Asinain kai fiang bak mi cu mi ka ngaihthiam hna lo ahcun ka thlacamnak hi Pathian sin phan la lo ti um ko. Le cu ti si ne cu na ṭha tuk lei lama hi dirhmun na si ning ka ti lai nain ka hngalh khawhmi si lo na cu ka zumhnak tu ka chim. Pathian cu a ṭha tuk kan sual tuk ko bu zongah khan mi kan ngaihthiam hna lo zongah hnahchuah nek nei kan neih ko zongah a kan zaangfah le thluachuah ca a kan pek ko a kan pek ko. Sihmanhsehlaw hinak in Bawipa a duh deuh ko rua tiah ka ruahmi tu kha keimah zumhnak ka chimmi si. Midang caah dawntu si cun Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Zeicahti cun vawlei cungah ahohmanh tlingmi kan um lo. Tuahmi in tuah lomi in ruahmi in Pathian he a zungzal in ṭhen lo tein kan sualnak kha ap i chawnh kha a rak biapi tuk tiah ka ruah caah ka thinhan cun kei cu cam lo a ṭha deuh tiah ka ruat peng. Thindam caan, cam caan um ve te ko seh ti kha ka lungput si. Ka palh khawh men sihmanhsehlaw kan Khrihfabu kan dihlak in kan herh si ahcun Bawipa tu nih thluachuah kan pek piak ko seh. Minung hi lungretheihnak a caan ahcun kan nei. Nai hrawng keimah zong ka nei ve hrimhrim. Siangkai lai si caah caan cu kan fale kong a tawlre ding tete um caah lungretheihnak kan nei ko nain Bawipa na kan umpi ko ti fiang tein kan van hngalh ṭhan ahcun aw a tlau viar. Cucaah cun nifatin te kan nunnak rak biapi ko mi cu Bawipa he chawnh kha si timi kha si. A zungzal in thla cam u timi kha mah zawn te kha biapi tuk tiah ka ruat. Nai cerku sin zong ka chim. Nai te ah khan ni hnih thum chung hi thlak cam kho bak lo. Aho he hmanh kai si lo, kai el mi zong um bak lo. Stress kan timi atu bantuk thil me tete a va i pon tikah cun fale siang kai lai zeimaw zeimaw a va i chap tikah cun ka cam kho lo. Ka cam ka cam kho lo. Ka ngol ṭhan peng. An i thumnak ah cun caan la tuah ding ka ti. Caan ka la Bawipa ka sual tuk. Keimah he ka sual tuk. Ka ngaithiam. Zeicahtiah zeicahdah mah tluk na dawtmi na fanu he ka ingpuan. Ingpuan ti tik khin au he zong khin kan si lo. Nan ka cam kho bak lo. Zeicahdah hi tluk na dawtmi nunnak na hlet damnak na pek pacawmnak ah za in na pekmi na fanu nih hin ziah na sin i thla ka cam tikin lunglawm tein ka cam khawh lo ai pe duh lo ka sual tuk. Cucaah cun Bawipa hi dirhmun ka chimi hrimhrim in ka ngaithiam. Cu hlan ka sualnak cu tam leng luang pinah atu na hnih chung i ka nunnak nangmah he pehtlaihnak chambaunak le santlaih lonak vialte ka ngaithiam na tiin ka ap hnu ah thla ka cam i Pathian nih a ka zaangfah i mah nak cun ka ṭha ka ti la cu la kei cu hawi bantukin chun tlak zong kha thla cam khomi ka si lo caah ka ti khawh tok te ka cam. Ka chim duhmi cu a zungzal in Pathian he kan i peh lo ahcun thla hmanh kan cam kho lo aw. Pathian he ṭhen lo tein Pathian kong kan ruah lo ahcun aw thla kan cam kho bak lo. Vawlei thil ka ti la maw, vawlei cung rian ka ti la maw, tuk ma tek a tam tuk tikah cun cuni a ka nenh ciamam le Pathian kong nak in kan chungkhar kong, Pathian kong nak in vawlei kong ka ruah tikah cun ai cam duh ti lo. Le cu cun kai fiang tuk mi cu mi Bible a chuahnak zong hi keimah ka nun zong in ai tel. A zungzal in thla kan cam tik lawng dakaw Bawipa kan chawnh tik zong a hluan cu. A zungzal in Pathian kong kan ruah tikin dakaw Bawipa nih fiannak a kan pek thluahmah cu. Le cucaah cun a zungzal in thla cam ko hna usih. A donghnak ah chim ka duhmi cu zei thil kong hmanh ah lungrethei in um hlah u. Tuan deuh ka chim cang bantuk zei thil kong hmanh i lungrethei um lo ding caah har tuk nain a kan fial fawn. A tawinak kan chim si cun Paul hi lungretheihnak a rak nei hrimhrim. Pathian rianṭuannak khan chambaunak tampi rak nei cu Paul kha bawmh chom rak hau ve. Amah cu Pathian rian a ṭuan hlan cu miza minung kho minei si ko nain Pathian rian a ṭuannak ah khan bawmh tampi rak hauhnak kha Bible kan hmuh khawh. Cu dirhmun a si ko zongah khan timi cu na lungre thei hlah u a kan ti ṭhiamṭhiam. Amah zong kha a lungre rak thei ve ko lai nain Pathian sin a zungzal in dawh Paul cu thla cam caw chun zong zan zong ah khatlei kam cun aa hngilh kar kong kha cu kan theih khawh mi si lo nain a zungzal in cet lo tein concentrate thla a cam peng tikah cun Pathian sinah ai lawm. Le timi cu nifatin kan nunnak kong zong ah hin thla cam ko usih ti kha sawm kan duh hna. Johan ngan hlei hleili 27 ka rel bantuk lungrethei vansang ah um hlah u, nan thin zong phang hlah u tiah Jesuh nih a kan cawnpiak le kan tlangtar zong si caah kha kong cu kan hnu zarh zongah thawngṭha kan theih cang caah nolh kaa tim ti lo. Isaiah 55 pakhat in paruk kan zoh si ahcun fiang tein kan hmuh. Bawipa nih aa thawh i ti halmi paoh ra tuah u, hika hin ti um, tangka zeihmanh ngei lomi hna ra tuah u, rawl kha i cawk u le ei tuah u, ra u law mitsur zu kha i cawk hna u, a man zeihmanh pek a hau lai lo. Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hloh? Zeicahdah nihlawh man vialte nan hman dih ṭung i rawlṭam in nan um ṭhimṭhiam ṭung? Ka bia ngai u law ka chimmi kha tuah u, rawl vialte lakah rawl thaw bik nan ei lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka mi hna, ka bia ngai u law ka sinah ra tuah u. Ka sinah ra u law nunnak nan hmuh lai. A hmunmi biakamnak khan nanmah he ka ser lai i David ka kamhmi thluachuah kha kan pek hna lai. Amah cu miphun tampi hruaitu ah uktu ka ser i amah thawngin ka lianhngannak kha ka langhter. Atu cu ramdang miphun Atu cu ramdang miphun kha nan auh hna lai. Hlan ah cun an rak in hngal hna lo. Sihmanhsehlaw atu cu nanmah he fonh duh ah a tlik in an ra lai. A tlik in an ra lai. Bawipa na Pathian nih thiang nih hi vialte cu ka tlinter lai. Upatnak le sunparnak kan pek hna lai. Atu cu Bawipa kan neih um caah amah lei ah cun i mer u law amah sin cun thla cam u. Thlacam peng kha fial si. Ka chim cang bantuk thlacam kha zeiti pungsan dah na cam ti kha nangmah nih nai ziak ning hoih ti um ko la. Na caah a uak bikmi a ṭha bikmi in cam ko. Rawl ul i a si zong ul thluahmah ko rih. Tuahsernak ul si zongah ul ko rih. Khupbil si zong bil thluahmah ko rih. Kan herh bikmi tu cu thlacam a si. Zeiti pungsan in nang nai ziak ka thei lo. Zeiti pungsan in kei ka ziak kha nan ka theihpi lai lo nan a kan fial hnawh chan cu cu a zungzal te tu cam si. Thlacam lo in teinak hmuh khawh si lo. Pawcawmnak kong lungrethei tampi kan um kho men. Lungrethei tuk in kan ruah lenmi aa chap lo kong cu kan tlangtar Jesuh cawnpiaknak kan hmuh dih. Jeremiah a ngan pahnih a hme hlei thum ku war ngai mi cu a dang tein ka sermon te la ka tina ai ton pah ca van pe ka duh. Zeicahtiah ka mi hna nih hin ṭhatlonak pahnih an tuah. Tinung a chuaknak tinung a chuahnak cerhti keimah cu an ka hlawt i tikuang a chungah ti a zawi kho lomi a zutmi tikuang kha an i ser. Tikuang a chung i ti a zawi kho lomi amah le mah aa bochan mi hna cu mah bantuk an si. Bawipa nih fiannak an pe ko seh. Cucu aho kan sin paoh ai ṭhen kho lo. A caan ah cun kan i thimmi kan i palh lengmang. Tikuang a zut kho lomi kuang thim loin a zut kho i a tang lomi thim sual cu aw zeitluk kan ṭuan zongah zei pipa a si lo. A lut lengmang ve la, a chuak lengmang ve la. A ṭha tuk eh mah Bible hi. A ṭha tuk. Le cucaah cu a zut lomi thim hna usih. A zut lomi cu khoi dah um, Bawipa sin a um, Bawipa sin a um. A zut lomi kuang Bawipa nih neihter a kan duh. Philippi ngan pali hme hlei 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 thum ah herhbau um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a luat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam te um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zei paoh ka tuah khawh ko hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu Khrihfa nun kan si awk a si. A zungzal in thlacammi nun ahcun aw Paul hna he a chambaunak a. A chambau ti tikah vawlei lei in a herhmi tampi rak um ve cu. Nan herhbau in nun zong ka thiam cang. Rawlṭam in zong ka thiam, rum zong ka thiam, a zei paoh nun dan ka thiam. A zungzal thlacam lomi cu nun dan kan thiam lo le kan lungre theihnak zawnpi lawng kan he thla kan cam le a theih lo ti kan cam ti lo. Thluachuah tampi kan hmuh lawng khin he kan a nuam le harnak a kan den tikah alok chong vansa au in kan um. Nan Paul nih si khan salah seh. Kei cu herhbau in nun kha zeidah lawh ti ka thiam. Zeicahtiah Paul cu a zungzal a zungzal in thla a cam ca dakaw nun dan a thiam tuk cu. Kan a phorhlawt lonak ding ah nun a kan cawmtu si hram seh. Kan lungre theih tikah a kan lirtertu si hram seh ti kha hika zawn te langhter ka duh. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawng in zei thil paoh ka tuah khawh ko hna. A ṭha tuk hringhran. Pathian he um nih teinak a kan hmuhpiakmi tampi kan hmuh. Kan damnak kong kan zoh si ahcun Paul he aw pafa a nei ti cu tampi theih cia a si. Atu ah hin a zawmi kan um kho men, zaw lomi kan um kho men. Le Paul nih timi cu hi kong ah hin vui thum thliahmah Bawipa sinah thla ka cam i a ka lakpiak ko tiah ka nawl. A ka lehnak cu ka vel hin a ca a za ko. Zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kai phorhlaw cang. Ka derthawmnak ah siseh, nihsawhnak le harnak temhinnak ka hmuhmi ah siseh, Khrih ruangah kai lawm ko. Zeicahtiah ka derthawm tikah hin ka ṭhawn a rak si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Paul hi hi tluk Pathian rian ṭuanmi a nun ai hremmi si nain aw vawlei cung hin tling khitkhat in Bawipa nih chia lo. Ministry a tuahnak zong hin bawmh rak hau ve ti kha ka chim cang bantuk nolh ṭhan ka duh. A rum peng ve ti lo. Herhhai nei peng ve. Ngandamnak kong zong in Paul hi pawfah in caan saupi kuah nain hiti ruah ahcun aw zem he hi tluk in Pathian mi hman Paul hna ca pawfah ter ding si lo. Paul hna ca zawt ding si lo tiah ruah awk te si nain Pathian khukhan te khan si lo. Paul nih a fian tukmi cu ka derthawmnak hi ka ṭhawnnak a si. Cucaah cun ka zawt zong ka dam zongah Bawipa min in lunglawm tein kum ko la. Ka derthawmnak tu ka ṭhawnnak a si. Hiti ruah ahcun Paul hna mat paw fah ahcun zapi cu zawt pah ding zong kan tlak ko lo maw ka ti cu. Hi tluk a sual ve mi salo ma? Paul cu repentance sual ngaihchihnak taktak a neimi cu caah a neih hnu i Pathian rian a ṭuan hnu hmanh cu duk a zawt lak piak lo cu Bawipa nih ka vel hi na ca za ko ti cu kan nih sual ngaihchihnak zong neih lo ti mah ṭhatnak lawng hna hmuh rih khim sual ngaihchihnak he neih zong i hei tlau phei pial pah lengmang i hi tluk kan dam caah Bawipa min thangṭhat si ko seh hi tluk thluachuah kan hmu i Bawipa min thangṭhat si ko seh khuaruahhar a si ka ti Pathian a ṭhat tuknak a ṭhat tuknak holh lakan chim khawh si lo minung sinak cun aw ka chim lengmang a ngeih cu har ngai ko nan nun aa tlak lo dingmi chungkhar tampi kan um cu keimah zong cu ka si ve cu hi tluk Pathian dawtmi fanu hna dawh ka thin cu a va hang ve thul cu aw thlacam kho lo lak hna i ke ing a va puan mi ti hna kha sullam pakhat um lo a dong cat lo in thla ka cam lo caah a si ti kha kai fiang tuk kai fiang tuk le cu caah cun Paul nih a chimmi te kan thazaang hram ko seh Bawipa nih kan zawtnak a dihlak lak lo zong i lawm ko sih kan dam rih lo zong ah hin nunnak a kan pek caah i lawm ko sih Bawipa sunparnak co ko seh kan dam caan zong a herh cun phan te ko lai phan te ko lai le cu caah cun kai ruahmi cu ah Paul te hna tluk an zawt Job te hna tluk harnak an ton ahin ziah kan ton leh ṭung lo e kan tonmi hna hi a tam leng luang ko na ziah hme a tlawm tuk rih hi te in tuar khawh lo ding in zawtfahnak zong siseh harsatnak zong siseh hneksaknak fakpi hi pek a kan sian ṭung lo a kan siang lo tu Bawipa min thangṭhat ko seh cucu ka nunnak bak hi ummi si thluachuah pek ding kan tlak lo dantat ding bak kan si caan tam tuk hi dakaw nifatin te kan tuahmi in kan ruahmi in kan chimmi in um caw kha vialte ngaihthiam i hi tluk in vawlei cung ram ṭha bik America hnai khua kan saktermi hi Bawipa na ṭha tuk ti lawmh ding lawng hi kan nih chung rian cu a si ko ti kha Pathian hmai le nan hmai te khan ka duh le cu caah cun pumsa in a dam rih lomi kan um zongah a zungzal tun thla cam ko usih. Bawipa nih a caan za ti tik a lak te lai. A lak lo i kan nun tiang kan dam lo zongah kan nun ve rih cah lawm ko sih, i lawm ko sih. Kan ei khawh ve rih cah lawm ko sih, i lawm ko sih ti kha thazaang pek kan duh hna. A donghnak ah fale kong zong lungre tampi kan um men la. A caan ah cun vawlei cung si caah kan fale anmah le an sining cia an lungre theihnak um. Ngakchia te an si lio in an zaw tuk sual ma kan ti le kan lungre thei. Tlawmpal an hong um le teenager an ser teenager si ca har tuk kan ti le kan lungre thei. Teenager in Bawipa nih zaangfahnak an van di high school an di le college in kal ai kan lungre thei ṭhan. A dong lo. Nupi ṭhit va neih an za neih lo tikah lungre theih ṭhan. Neih zongah pianthar lo cun lungre theih ṭhan. Zeitindah chungkhar an handle khawh la? Ra peng ko, ra peng ko la. Le cucaah cun Paul hi kuar tuk eh a zungzal te tu in thla cam ko sih. Kan fale kong zong kan lungre thei tuk lawmmam ti hlah seh. Kan pa sin ka chim pengmi cu zei si ti ahcun kan fale Pathian duhnak in kan fale Pathian duh ning in nung hna seh timi nak in kan fale Pathian duh ning in nunternak in kanmah tu hi Pathian duh ning nung hmasa usih ti kha kan biaruahnak peng si. Ma cu tu chun ah thazaang pek kan duh ve hna. Kan fale hi Pathian thei sual lo ti kan lungre thei tuk. Pathian duh ning an nung lo ti kan lungre thei tuk. Anmah hlan kanmah ca tu lungre thei hmasa usih. Kanmah tu Pathian duhnak an nung ta ko sih. Nung ta ko sih. Bawipa nih ṭuanvo lak te ko lai. Kanmah tu hi a zungzal in kan fale ca thlacam ko hna usih. A caan za ti tikah cun an herhnak zawn cio in thlarau toih haumi toih hna la, vawlei fimnak pek haumi chap thluahmah hna la, ngandamnak a chap tik hna ahcun aw kanmah taksa thinlung thlarau a kan cawm khotu fanu fapa ṭha ṭha kan innchungkhar kan Khrihfabu in chuak te ko lai ti kha zum ko hna usih. Kannih rian cu dawtmi nulepa u le nau hna a zungzal in thlacam ko usih. Thla kan cam tik tu ah khan thinhang le ingpuang an um hlah usih. Lunglawm tein Pathian thluachuah an pekmi vialte kha rel ṭhan law lunglawm tein cam ko tuah. Kha na camnak nih khan na thilrit vialte ṭhan khawh ve nak ding ah cun Bawipa nih zeitluk in dah an dawt ti kha ruat ṭhan lengmang law na thilrit zaang ko la. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna, kan pawcawmnak zongah kan lungre thei ti hlah seh. Kan ngandamnak zongah lungre thei vansa au tuk nung hlah usih. Kan fale kong zongah kan lungre thei hlah seh. Kannih cu a zungzal a zungzal in lunglawm thanuam tein thlacam ko usih ti kha tuchun ah sawm kan duhmi hna a si. A ṭhami um cu Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh.